Bebakno kha kaham tei hambai yapharo. Miya 28 January, chini CPIM ni miya porjonto 43 ta mononoyon o jaga dakhil khaijak kha. 30 tarikh ni bisingo tai je koyekta tongmani, abo nischoi chini to 47 ta chwng Bamfront prarthi ghosona khaikha. 47 ta bising 43 ta already mononoyon joma rwkha. Tai charta baki tongkho, 30 tarikh o sompurno wngano. Jodio o somoyo Congress borokno chwng 13 ta rwmani, borok 17 ta dabi khaikha. Asa khaio Congress bai alap alochona khai abo hoitoba mimangsa ochire wngnai. Kintu tai kubun je somosto rajnitik dol rok naisik naimani tabuk seat ni twiwi maraktok babe BJP ni party office soklaio, swbailaio, ei somosto ghotona. Temni tai onnono ancholik dol tongnai, borokni bisingbo tabuk porjonto prarthi pod ghosona rok khai malaiya, khnamani onek dhoroner abhyantorin somosya. Kintu Tiprasani hamkraini bagwi to khub kok khnatotok, kok kaham salaimani. Kintu o jaga nukjak tongo, Tiprasani kok, jatini kok, dophani kok, hani kok. Aboni chaite sabo bo jaga prarthi wngwi MLA wngwi man, obono nukjak tongo prothom ogrodhikani jaga hwnwi. Ang kha khaio lukurok bamtwino salai tongo tabuk. CPM o to prarthi ghosona khaimani pore bwlai laisa phano lori liya. Ja khoroksa Kailasahar ni bo ek sitting MLA tongmani bo onno dola thangkha. Ete jonogon ni bisingo birat probab khiklainai eirokom obosta kwrwi. Kintu kubun dolrokni bisingo ja obosta nukmani asole bhoyonkor. Seat seklai jerokom obosta choli tongkha. Jai hok, to phano je keu to dolni to prarthi nai, chwng kha khaio taratari no vote tot ghosona, mane tamnai prarthi talika prokash khaiwi vote tot wngano. Tobe tamo samung tangnai je dabini kok tisalaiwi vote rinani bagwi chesta chaitoklai tongmani jagao prarthi sabo wngnai abono bisi bwskango phaikha, abono wngkha dukhojonok ghotona. Amtwi tongnani kokya, are nwng hani bagwi, jatini bagwi, dophani bagwi, Tripura land ni bagwi se lorai hwnkha khe ba nwng a lorai no bahai khe kotor khai man aboni bagwi khai di kok kwrwi. Kintu tabuk nwng seat seklai se walai bulai wng tongnani nangkha hwnkhe to obo to thik wngliya. Jai hok, abo to bongni abhyantorin bepar, bong dolni bepar o jaga kisa sanani kwrwi. Ani sanani kok hwnkha khe chwng to taklai chini Tripura rajyo o ekta tamnai Dosora Debni pore ekta oitihasik ekta dristantomulok ghotona hwnwi mano obo. Taklai CPM Bamfront chini party Kendriya Committee ni member, Adibasi Odhikar Monchoni All India Committee ni secretary ba convener hwnwi mano, chini party ni rajya sompadok Jitendra Chaudhary ni netritwe taklai nirbachon wngnai. Tar mane jidikha hwnkha hwnkhe bini netritwe sorkar wngnai, jehetu Kendriya Committee member jara tongnai, pach jona Tripura rajyo Kendriya Committee member tongo, khoroksa Politburo member tongo, borok kebo vote o bachaliya taklai. Sei hisabe Jitendra Chaudhary no ekmatro party Kendriya Committee member ebong All India Adibasi Odhikar Monchoni secretary. Hwnkhe sabhabik kaino bini netritwe lorai wngnai, sorkar wngkhe bini netritwe sorkar wngnai, obo sabhabik niyomeno wngnai. Kajei obo ekta oitihasik siddhanto CPM Bamfront nakha. Tabuk o siddhantono bastobayon khainani bagwi chini abedon tongnai takhurok bukhurok. Etodin dhoire Dosora Deb mukhyamantri ni pore 30 bosor age Congress sorkar wngkha, aboni pore majkhane jot sorkar wngkha. Kebo kunu dino Tripura rajyo mukhyamantri Tiprasa wngwi manya kho. Dosora Deb wngkha, tabuk chwng Jitendra Chaudhury ni netritwe lorai khainai. Kajei erokom ekta sujog chini bwskango phaikha, etodin borok salai tonglaimani, Tiprasa mukhyamantri wngmai wngya, Tiprasa mukhyamantri mangya, Tiprasa mukhyamantri mangya. Hwnkhe tabuk Tiprasa mukhyamantri wngnani ekta jaga phai sokpaikha, othocho Tiprasa rok thansa wngwi jeta lorai khaiwi je rajniti odhikar ni kok etodin samani, o rajniti odhikar no kotor khainani bagwi chwng thansa wng malai lailiya, abo wngkha durbhagyo. Chwng aboni bagwi no onek chesta khaimani, tabukbo chini chesta ses wng thangkho, tabukbo chini doglam khula nokho, chwng naimani BJP no mechenwi o jagao ekta gonotantrik dhormo nirapekho, chini Tripura rajyoni gorib bororokni sikla takhuk bukhuk jonojibonni somosya, ar aboni logi bo onek dinni borokni je sopno, Tiprasarokni je sopno, Tiprasa mukhyamantri wngthung, Tiprasarokni o jaga tamhnai land, language, culture, bini safeguard taibo bahai khe kwrak khe khai manani wngthung. Ei je emang nukmani, o emangno bastobayan khainani bagwi chwng Tipra Mothano bo abedon khaimani, phaidi ekloge lorai khaiyano hwnwi. Jodi borok tabuk prarthi ghosona khaiyakho, hwnkhe BJP bo 60 ta ni bisingo 48 ta ghosona khaikha, tei 12 ta tabuk ghosona khaiyakho, saboni banta khati tongkha, chwng abo tabuk saimayakho. Jai hok, chwng ei BJP no mechenani bagwi Tipra Motha soho Congress bebak mililaino je thansa khai lorai khai mankha hwnkhe teibo mojbut lorai wngwi mankhamu obo ghotona. Tobe obo thik, jar jar jodi lorai khaikha hwnkhe abo bo kuno osubida chwng ontotopokhe kha khaiya, chwng loraini bagwi prostut tongo. Tamni bagwi hwnmale, karon chini tabuk Tripura rajyo ja voter tongmani 100 jon voter ni bisingo 31 jona voter wngkha Tiprasa voter, 69 shotangso voter wngkha non Tiprasa voter. 31% voter o emon kuno kami kwrwi, emon kuno vote kwrwi je vote o Tiprasa CPM kwrwi. Hwnkhe 69 shotangso non Tiprasa vote o bo haino emon kuno kami kwrwi ba vote kwrwi ba para kwrwi jekhane CPM Bamfront kwrwi. Hwnkhe sobto milikha hwnkha kwlai chini position kaham no hwnwi chwng kha khaio. Kintu Tipra Motha to borok to 31% Tiprasa voter ni bisingo thikno bongni probab onek kotor tongo thik, kintu 69 shotangso non Tiprasa bongni vote le bwswk percentage tong, khub 4%, 1-2% ni bisi kwrwi. Khe BJP bo ekei obostha, Tiprasa elaka boni bo serokom vote amtwi obostha kwrwi. Erokom ekta obostha bo taklai birat ekta sujog chini bwskango phaikha, phaidi takhurok bukhurok, chini Jitendra Chaudhury ni netritwe je lorai Tripura rajyo wngnai, o lorai no kotor khainani bagwi aguk phaithung. Ar obo to thik, BJP jodi jidibo o jaga Doctor Manik Saha ni netritwe o jaga tamhnai lorai wngnai, ar man gwnang Motha ni torof theke lorai wngbo, man gwnang Pradyot Kishore Debbarma ni netritwe lorai wngnai, kintu bini lorai ni jaga to simaboddo, 31% Tiprasa ni bisingo bini lorai wngnai. Hwnkhe 60 ta Bidhan Sabha kendro o erokom obostha wngya je bo saichung lorai khaiwi, sorkar gothon khaiwi, mukhyamantri to khai mannai, e position o kintu kwrwi. Kajei ekmatro position kha tabuk BJP no mechenwi, jehetu CPM oitihasik siddhanto nakha man gwnang Jitendra Chaudhury ni netritwe lorai khainani bagwi Congress Tongress miliwi ekta birat sujog. O sujogno chwng bebohar khaiwi phaidi takhurok bukhurok, sikla tei arambo khaiwi satro, jubok, bura, burichwk, joto voter, joto lukurokno ani abedon tongnai, phaidi chwng e loraino ekebare tamnai taklaini 2023 ni nirbachono ekta oitihasik nirbachon hisabe treat khai Bamfront no bipul vote joyjukto khai Jitendra Chaudhury ni netritwe sorkar wngthung, chini rajyo ni bororokni Tiprasarokni je asa akankha puron khainani khetre ekta mukho bhumika o jaga nanani tini lukurok aguk phaithung. Obono ani koimung tongnai, thank you. Sir no swngmung, nwng to khoroksa chini ADC haphangni CEM tongmani. Hwnkhe tabuk o 2023 assembly chongmari o le nwng batainai rok uansukjak de tong? Tai nomination rima rok to nukya kho. Aborok uansukmung tore tong? Na, CPM to ano bo jaga 11 Mandai Bazar Toposili Upojati Kendro prarthi ni bagwi ani bung bo ghosona khaikha. Ang party no aboni bagwi dhonnobad janogo. Nomination to rimaya maya kho, rwjaya kho, phainai 30 tarikh o nomination nischit rwnai. Kaisa lorai tongnai kha khaio. Ei je ang je kisukhon age je samani Tripura rajyoni samogrik je poriprekhit, tamni bagwi taklai CPM no vote rwnani dorkar, tamni bagwi Bamfront no vote rwnani dorkar. Ekdige Jitendra Chaudhury ni netritwe lorai, o lorai no kotor khainani, sorkar gothon khainani, abo jemon ghotona, temni chini land, language, culture ni je andolon, songbidhan, sangbidhanik je odhikar, abono teibo bahai khe kotor khai man, 125 tomo songbidhan songsodhoni bill soho nangkha hwnkhe teibo brihottor tamnai, ekebare highest je somosto sangbidhanik je kathamo tongwi, sorboccho je sangbidhanik mane niyomni bising tongwino tribal rokni land, language, culture no safeguard rwnani bagwi je lorai chwng khai tongo, oboni bagwino CPM Bamfront no vote rwnani dorkar, jitinani dorkar. Aboni logi bisas khai ang sanai, ei je bekar jubokrok hahakar obostha 2017 ni pore engineer ni chakri kwrwi, paramedical rokni chakri kwrwi, bibinno trade ni kuno chakri bakri kwrwi, 1,62,000 Bamfront sorkar tongphuru chakri tongmani, tini abo komiwi 1,24,000 matro chakri. Thanai je December ni 22 tarikho Bidhan Sabha je tothyo rwkha, 38,000 chakri niyomito oniyomito chakri khainai komi se thangkha. 50,000 to bad se rwkha di. Bongni bobisot tamo wngnai? Hwnkhe kwtal khai chwng chakri bakri jate manani jagano kotor khainani bagwino Bamfront no jitinani dorkar. Bamfront no jitinani dorkar 10,323. Iko tini bo khoroksa thwi langma chong laha 151 jona. Belai kheno khakamani kok. Chwng sanai, je kunu rajniti dol nwng khaidi, Tipra Motha khaidi, Congress khaidi, BJP khaidi, CPM khaidi. Ang bisas khai 10,323 ni nukhungni takhuk bukhurokno sanai. Nwng je kunu rajniti dol khaidi, taklai ontoto pokkhe nini bwsani dike naharwi, nini sajwkni dike naharwi, nini ama, nini pha burani dike naharwi, ontoto pokkhe Bamfront no vote rwi jitirwi nini chakrino sunichit khaidi. Bamfront commitment rwkha, 10,323 no 5 bosor BJP thwngkha, chwng thwngya. Bamfront borokni chakrini sunichit guarantee chwng rwnai no rwnai. Ebong jara thwikha 151 jona, bongni poribarni pasa chwng tongnai. Ebong jara chakri bakri khainai, borokni to commitment chwng rwkha. Chini star kisuni bisingo nokhor ano. Jara 1,35,706 jona bata tanjak kha. Bura wngkha, bwrwi chwk wngkha, tangwi miya twi miya ni jorao kisa saklom rwmani o jagano porjonto segwi nakha. Ei 1,35,706 jonani jara bata tanjaknai, jara thwi thangkha bini to twi manglak, jara kwthang tongnai bini bata APL da BPL da chwng obo naisikya, bini bata chwng phirogwi rwnai no rwnai. Kajei borokni jonojibonno rokha khainani bagwino Bamfront no vote rwnani ottonto joruri, ottonto dorkar. Kajei aboni bagwino tabuk chini thini sabo MLA wngnai, sabo montri wngnai abo borok kokya. He, Jitendra Chaudhury ni netritwe abo to phoisala wng paikha. Kintu chini soi jona MLA no batwi taklai kwtal, prai 60 shotangso kwtal prarthi chwng rwkha. Sikla, jubok prarthi chwng rwkha, jate khachigwi samung tangmana twi. Jara MLA taklai chwng jana ticket rwliya, borok khachigwi samung tangmaya jataya. Borokni poramorso naiwino, bongni obhiggotano bwskang twiwino chwng 60% siklano taklai prarthi khaikha, kha khaio. I je birat shoktini somagom gotirwi je lokhe Bamfront lorai khai tongo, o lokhono puron khainani khetre chini rajyoni dol, mot, dhormo, borno nirbisheshe ang sanai sadharon jara tamnai je kono rajniti dolni borok phai se wngthung, phaidi chwng i BJP ni danobiyo akromonni hat theke borokno bachi rokha khainani bagwi thansa kheno vote o bachanani dorkar, thansa, thansani joy, sottoni joy wngthung, kubuini joy wngthung, tabuk vote phaikhe BJP toisa tatal kok sanai, chumla kok sanai, rang puisani lub phurungnai, bibhinno dhoroner kok sawi borokno bibhranti khaiwi tamnai, orai porai khainani chesta khainai. 2018 o amtwi khe orai porai khai sorbonas khaikha, 2023 o sorbosanto wngnai, sorbo khe takhuk bukhuk kaisa phano sorbosanto ta wngthung, aboni bagwi bebakno, bebakni thinino somosto voter, ang sanai Tipra Mothani sadharon voter, BJP ni sadharon voter, bebakno chwng akranto, CPM ni sadharon voter, bebakno akranto. Ei akromon theke bachinani bagwi Bamfront ekmatro lama. Aboni bagwi phaidi chwng bebakno Bamfrontno joyjukto khaiwi Jitendra Chaudhury ni netrite Tripura o tei kaisa itihas Dasarath Debni pore tei kaisa kwtal itihas chwng snamnai, snamnani bagwi agok phailaiyano obo kha khaino ang ani kisa kok sama paikha. Hambai, khulumkha. Kaisa teibo swngmung paithak obono, nomination joma rinani to, submit khlainani to last 30 January o wngkhana. Teibo tabuk tei bodol jolsa thwngdwk bodol rok Tipra Motha hinwi je tabuk tongmani. Bokno hwnkhe tabuk swk jora chwng rimani se nukya kho, ba candidate chonglaimani se nukya kho. Abono twi le tamo sana muchung? Na, abo bongni abontorini bepar, bongni dolni bepar. Tini 28 tarik, khana 29 tarik khana porjonto tongo. Hwnkhe khana jodio bo obo thik, khana to robbar. Khana jodi prarthi khaiya hwnkhe to court o affidavit khai nangano, bank ni statement rok na nangano, bibhinno, mane affidavit khainani bagwi bibhinno anusongik somoi kisa nango. Kajei khanani bisingono, at least khana phungni bisingono ontoto pokhe prarthi ba tini horni bisingo khana 8ta, 9ta, 9ta bisingo prarthi ghosona wngya hwnkhe osubida khlai mano. Karon 30 tarik 10ta theke 3ta porjonto. Prarthi ni tabuk bo miya kho, bank ni statement rok collection khainani, collection kono kono khetre jara hoito chakri bakri no khainai rok no dakha hwnkhe abo tubunani ektu somoi sapokho bepar bole. Jai hok, abo bongni abontorini bepar, aro chini kisu sanani kwrwi. Tamo khe chini koimung tongnai taratari prarthi ghosona khai vote o bachanani hinwi siddhanto no nakha, vote o bachathung, obono ta kok. Borok khe kebo alliance rok wngliya da? Tak porjonto alliance wngmani to kunu mari nukjakya. Prothom chwng bai to alliance ni bagwi Shillong o thangwi kok saka, Guwahati thang, Guwahati kok saka, prai dino no over telephone o kok lam saka, chini party rajyo sompadok bai, ebong esarao bo bini logi jara tongnai, bini protinidhi wngwi ang bai bo koyek dopha kok lam saka. Hwnkhe borok je je kok samani, ako motamuti babe different opinion borok bisi kwrwi. Ekmatro Greater Tipraland, abo saka nitigoto babe chwng to abono, chwng abono to somorthon khaimaya. Hwnkhe nitigoto babe prothom kok wngkha BJP no mechenani dorkar tong kwrwi abo thik khaidi. Hwnkhe borok saka, "He, mechana dorkar hwnkhe phaidi." Dui number kok saka je Greater Tipraland dabini logi jodi wngya hwnkhe constitution solution ni kok saka, chwng saka constitution solution ni bagwi je kunu dhoroner solution sangbidhanik kathamo ni bising tongkha hwnkhe chwng accept khainai. Nangkha alap alochona khaidi. Ebong oro ang khula khuli no sanai, ei je thanai March ni 21 tarigo erokom ekta meeting nungnani bagwi Maningam Pradyot Kishore Debbarma bo, mane bo aphuru samani 21 22 tarigo nungnai hinwi. Constitution solution ni bagwi tamo tamo khaiman, onek prottek rajniti dol ebong bibinno ainoggo jara tongnai, bibinno sinai nuknai borok rokno twi wngkha alochona wngthung. Kintu Greater Tipraland abo o Bangladesh ni, tamnai Mizoram ni ha to kulaiya kulaiya jaga abo tabuk erokom obosta bo kwrwi, bastob obosta bo kwrwi. Je tongmano bono safeguard rwnani bagwi jeta dorkar abo phaidi salaiano. Hwnkhe ekmot chwng tongo. Dui, tin number khe seat sharing ni proshno phaikha. Thik ase, seat sharing wngwi mano. 60 ta Bidhan Sabha kendro o, hwnkhe 15 ta wngmano, 20 ta wngmano, 25 ta wngmano, jekono alap alochona khai BJP ni mesenani bagwi chwng aswk jora twi porjonto saka, chwng nangkhai onek bisoi chwng compromise khainai. Udar manosikota twi no chwng kok sai tongo. Udar manosikota ni bising twi no chwng sao, nangkha hwnkhe chwng sacrifice khainai. Phaidi tobo BJP no mechana hwnwi chwng to ahaban khaimani no. Kintu durbhagyo tabuk porjonto wngya. Hoito 3 tarik nomination withdraw wngnai, a din porjonto chwng opekha khainai. Jodi wngkha hwnkhe to kaham no wngnai. Hwnkhe tabuk aboni phake tabuk tamnai helicopter bara khe se tlang thangkha Delhi o. Aro thangwi Amit Shah bai kok saka, BJP ni neta rok bai kok saka, Himanta Biswa Sarma bai kok salaikha. Abo to borokni bepar, bini songgothon ni bepar, aro to chini kisa sanani kwrwi. Gonotantrik right tongo, jekono borok bai bo kok sanani. Kaje borok tamo salai abo bongni bepar. Chwng bai je salaimani, abo ang khula khuli no o jaga ang saka. Kajei tabuk siddhanto nanani malik to borok. Ang hamjakma bai tongglak bole, borok bo hamjakna nangano bole, hwnkhe se nukhung khailainai bole, karibari wngnai bole, bwrwini pokhe hamjakma bai simi wngya, chwlani pokhe hamjakma bai simi wngya, chwla bwrwi bebakno hamjakna nangano, hwnkhe se nukhung wngnai. Kaisa ei wngkha obosta ta. Jai hok, tabuk porjonto ei alliance ni kono mari to tabuk porjonto nukjakya, 3 tarik porjonto opekha ma khainai ta.